Hai, hai, hai guys! Selamat datang kembali di channel aku. Hari ini aku mau ajak kalian untuk bikin buket dari permen nih. Yang nantinya permennya kita akan bentuk love seperti ini, guys. Pokoknya tutorial kali ini super duper gampang banget, dan juga bahan-bahannya murah banget. Jadi, simak sampai habis. Oke okay guys, jadi hal pertama yang harus kita siapkan adalah kardus bekas. Di sini aku pakai kardus bekas air mineral ya guys. Dan kita posisikan seperti ini. Lubangnya ada di bagian bawah. Dan kita akan bentuk love. Jadi kita butuh gunting. Terus pulpen. Dan yang paling penting adalah permen. Di sini aku pakainya permen kids ya guys. Dua bungkus. Kalau kalian nggak suka permen kids, kalian boleh pakai permen yang lain sesuai dengan selera. Sekarang kita buka dulu permennya. Nah setelah ini kita akan buat sketsa bentuk locknya. Ini kita akan susun dulu acak-acak seperti ini ya guys. Ini biar bentuk locknya nanti nggak terlalu besar atau terlalu kecil gitu. Jadi kita buat sketsanya dulu. Terus kita gambar aja langsung memakai pulpen di bagian tepiannya seperti ini. Kita bentuk lock. Nah, kalau sudah, sekarang kita singkirkan dulu permennya karena kita akan gunting sketsa yang sudah kita buat tadi. Ini tinggal kita potong saja, mengikuti garis yang sudah kita buat tadi. Jadi, bentuknya love, tapi ada kayak gagangnya gitu di bagian bawahnya, ya guys, untuk pegangan buketnya. Ya, setelah kita selesai menggunting kardusnya, sekarang untuk membuat kardusnya lebih kokoh, artinya dia tidak letoy begini. Kita membutuhkan tusuk sate, guys. Jadi, tusuk satenya tinggal kita masukkan saja ke dalam lubang-lubang kardusnya tadi. Tusuk satenya bisa kita letakkan di bagian tengah, di bagian pinggir. Pokoknya, kita taruh aja secukupnya, ya, guys. Ya setelah bagian yang atas ini udah selesai, selanjutnya bagian bawahnya juga akan kita kasih tusuk, tapi bukan tusuk sate ya guys, melainkan yang lebih panjang. Ini biar gagangnya juga nggak melehoi gitu. Tinggal kasih beberapa tusuk. Untuk gagangnya ini aku pakainya tusuk sempul ya guys, karena dia bentuknya lebih panjang gitu. Nah kalau udah sekarang aku mau tambahin kardus di bagian gagangnya ini biar dia lebih tebal gitu loh guys jadi lebih enak dipegang nggak krempeng gitu ini aku kasih di bagian belakang satu terus di bagian depan juga aku kasih satu nah kalau udah nanti dia jadinya kayak gini guys selanjutnya ini tahap yang paling inti yaitu pemasangan permennya ini kita tinggal kasih aja lem tembak, seperti ini ya, guys. Terus tinggal kita susun aja, mengikuti bentuk kardusnya ini karena kayaknya kelamaan ya, guys. Kalau kita pasang satu-satu gini, jadi sebaiknya kita lem dulu aja bagian kardusnya, jadi tinggal kita letakkan permennya. Mengikuti bagian yang sudah kita lem tadi. Nah, untuk pemasangan yang seperti ini, masang permennya agak cepat, ya guys, karena kalau kelamaan nanti lemnya keburu kering. Oke, di sini kita akan susun dari pinggir dulu biar bentuknya lebih jelas, gitu loh, guys. Nah, gini ya, guys, kita susun semuanya. Pastikan kalian masangnya yang rapi. Dan juga tulisannya, jangan sampai ada yang kebalik, ya guys, biar kelihatannya juga lebih cantik. Sebentar lagi kita akan selesai, nih guys. Ini tinggal bagian bawah, dan untuk yang bagian tengah yang masih bolong-bolong gini, tinggal kita tambahin aja permennya, ya okay guys. Ini udah selesai, kita bentuk menjadi love, dan ini ternyata masih ada lebihannya, guys. Jadi aku mau makan dulu satu. Oke, okay, sekarang kita lanjut ke tahap wrapping. Di sini kita ambil satu lembar aja kertas selopenya. Kita bagi menjadi dua. terus satu bagian kita bentuk seperti ini ya guys, dan kita kasih lem biar dia nggak lepas lagi bentuknya. Pokoknya kalian ikutin aja seperti yang aku lakukan di video ini hanya tinggal kita posisikan ke bagian atas tengah sini kita tinggal kasih lem lagi yang banyak dan langsung kita tempel seperti ini kita boleh pukul-pukul sedikit begini biar dia lebih merekat gitu loh guys ya kalau sudah satu lembar yang tadi sisanya ini aku bagi dua terus aku bentuk seperti ini ya guys ini untuk bagian samping kiri dan juga samping kanan jadi kita lipatnya seperti ini dan sebelum kita kasih lem kita akan rekatkan dulu menggunakan cepretan kayak gini biar dia bentuknya juga nggak lepas oke kita susun lagi seperti ini dan langsung aja kita lem untuk lemnya kita dari bagian atas ya guys biar nggak susah terus lanjut ke bagian bawahnya juga kita lem dan jangan lupa bagian belakangnya juga. BTW ini bagian belakang aku tadi tambah beberapa tusuk lagi. Cuma nggak sempat aku video. Terus sekarang kita lanjut ke bagian gagangnya. Di sini aku akan tutupin memakai kain spunbon aja ya guys. Ini aku nggak pakai ukuran sih, cuma kira-kira aja kalau kepanjangan bisa digunting aja ya guys jangan lupa lemnya yang banyak biar dia nggak lepas. Terus lanjut aku pakai kertas, maksud aku kain, spoon bone yang aku bentuk seperti ini dan aku rekatkan, aku ikat, memakai ikat rambut. Ini kalau kecepatan kan bisa putar lambat aja ya guys videonya. Seperti ini aku buat di bagian kiri dan kanan. Terus aku mau buat juga di bagian tengahnya seperti ini terus jangan lupa bagian tengahnya ini akan kita lem nanti ya guys dan lanjut lagi ini aku memakai kain bone yang aku bentuk seperti tadi di bagian kanan dan kirinya dan lagi-lagi aku menggunakan karet rambut jangan lupa kita lem dulu biar dia nggak geser bentuknya kita lem di bagian-bagian yang Diperlukan ya, guys. Nah, kalau udah lanjut, yang terakhir adalah kain warna pink. Ini bukan terakhir sih, guys. Aku layar paling bawah, aku pakai warna pink untuk bentuknya sama ya, guys, seperti yang tadi. Dan baru ini yang terakhir. Untuk yang terakhir ini, bentuknya seperti ini kalian putar lebat aja videonya kalau kurang jelas ya guys di sini kita ikat memakai karet rambut oke bentar lagi jadi nih guys tinggal kita lem aja dulu biar bentuknya tetap stay gak berubah-berubah gitu nah sesudah ini tinggal kita kasih pita deh yang aku pakai pita warna hitam kotak-kotak gitu kalau kalian punya pita yang lain boleh dipakai sesuai dengan selera atau menyesuaikan dengan warna permen sama warna kain buketnya Di sini tinggal kita ikat simpul membentuk pita ya guys. Jangan lupa bagian bawahnya dipotong biar lebih rapi dan lebih cantik. Dan gak lupa juga aku pasang hang tag nama aku seperti biasa. Dan aku kasih stiker "thank you" di bagian atasnya, dan ini dia, guys, buket kita udah jadi. Gimana, guys? Tutorial kita hari ini gampang banget, kan? Dan pastinya ini murah banget karena modalnya cuma permen dua bungkus, dan untuk permennya bisa kalian sesuaikan dengan permen yang kalian suka, ya, guys. Kalau kalian ada pertanyaan, komen aja di bawah. Pastikan udah klik tombol subscribe, and thanks for watching.